Monira, urashobora kutwakira ariko badukurikirana, ukabagira akantu k'akapera. Ndakunda indirimbo yawe, irya ndirimbo uriko gusohora bitakorako harya hantu uririmba uvuga ngo kamana ngo nyereke ko undutira aba ex. Harya hantu here harya nyene kugira uce winjira no muri chorus neza. Ingo unyereke icurusha aba ex, kuko iri joro c'est juste toi et moi. Come closer, daddy, give me love. I'm ready, so baby, give me more. Kanda kanda aho nyene, baby, mfata cane, ntundekure. Give me love, baby, body body, come to feel my body body body. So what's up, bakunzi ba Manoti TV, uranyita Manoti Promoter, maître de cérémonie ya Mpaka again. Murazi ko ndinze fata micro nkaza imbere ya kamera. Murazi ko kenshi dukora inyuma ya kamera, ariko ndinze nje imbere ya kamera manje kubazanira ikintu gikomeye cyane. Uno munsi natembereye ahantu heza cyane, natembereye ahantu bita mu Kinanira, nje kuraba umwigeme abikora neza cyane, umwigeme ariko agenda akora neza muri no Buja Flavor, bamwita Amoni ya Freri. Cameraman, urashobora kutwereka abariko badukurikirana Amoni ya Freri no munsi ngene mbona yateye make up ikaze. Moni ya vipi? Oh. Ameze neza? Yego. Urashobora kuduza akajwi naho umeze neza? Yeah. Kutavuga cyane, hari ikibazo cyabaye kuva mu gitondo gushika no masaha? Biriya ni uku nyene nsanzwe mvuga tu. Woshobora kudusangiza ubuzima bw'umusitari Moni ya Freri kuva mu gitondo gushika no masaha, byari bimeze gute? Yeah, na birebire vyahabaye uretse ko navyutse yama nditegura tu, nta bindi. Ariko ndabona aho witeguye witeye aka makeup gakaze harya. Moni, ndakubwiye kuri mwiza namagize nabi? Aya, urafise draw. Ariko nizere ko ntari uwa mbere ndakubariye kuri mwiza. Aya. Moni ya n'umukobwa mwiza beranye na Manoti Promoter. Ndabesha ariko badukurikirana? Moni, urashobora kutwakira ariko badukurikirana, ukabagira akantu k'akapera. Ndakunda indirimbo yawe, irya ndirimbo uriko gusohora bitakorako harya hantu uririmba uvuga ngo kamana ngo nyereke ko undutira aba ex. Harya hantu here harya nyene kugira uce winjira no muri chorus neza. Ingo unyereke icurusha aba ex, kuko iri joro c'est juste toi et moi. Come closer, daddy, give me love. I'm ready, so baby, give me more. Kanda kanda aho nyene, baby, mfata cane, ntundekure. Give me love, baby, body body, come to feel my body body body. Yes, Moni ya Frere, urafise ijwi ryiza cyane. Usibye nuko ndakubwira uririmba ahantu nkunda, nawe urashobora kuba ufise akandi kantu uvuga ati iyi ndirimbo yo ndayifatishije abantu bose bahakwa gukorora amarira. Abashaka nayo kuyiducishiriza, kuko ndumva iri jwi ryawe ryotuma na interview havira turiko turaririmba gusa. Ushobora bariya nayo. Bashobora kuducishirizaho akandi, ariko nubwo itoba indirimbo yiwawe, akarimba numva ati akarimbo ndagakunda sana ko sauti kwe sauti kari kabisa. It's ammonia flow. One day, I hope you will marry me, boy. One day, I hope you will marry me, boy. Yes, Moni ya Frere. Moni ya Frere, nkumara kubwiye ati idécrive ko usanzwe uri umuririmbyi, navuga ko uheruka kwinjira muri Buja Flavor vuba, nta novuga ko atanu umwaka urahera winjiye muri Buja Flavor. Yeah. Umuntu abwiye ati décrive Moni ya n'umuntu ki? Monia ni umuririmvyikazi. Aha. Yeah. Widécrive urashaka kuba ati Moni ya n'umuririmvyikazi, amazina nyakuri nitwa uku, nsanze ibintu nk'ivyo kugira ngo abantu babashe kukumenya kurusha. Yeah, en fait, ni umuririmbyi, ni umukobwa w'umuririmvyikazi. Nibaza yuko ivyo birakwiye imbere ya kamera, seriously. Yego. Yeah, kireka ari ikindi kibazo, I mean, ca vie privée ushobora kumbaza. Ariko kuba ndi umuririmvyikazi imbere ya kamera nibaza ko birakwiye vraiment. Ya, imbere yuko twinjira mu muziki, ko ninjira mu muziki ho ndaza kuhateba, ndashaka abantu benshi bamenye Moni ya Freri ni muntu ki. Moni ya Freri, wavuze ngo mu kuvyuka witeguye, ndabona witeye n'aka make up fresh. Hagiye iyo ugiye muri douche, igihimbo ukunda guteba ko cyane niki? Yeah, ntabwo ndi romantique byatari, ndakunda kubivuga. En fait, umwanya wose ubungana hose, umwanya wose. Umwanya wose ubungana iyo uri muri douche. Yes, Moni ya Freri, haheze amezi navuga kuri 5 winjiye muri game. Ure turinjiye mu muziki neza, ariko badukurikirana turinjiye mu muziki neza. Haheze amezi navuga ko ari 5, sinzi ko ararenga ku gatoya. En fait, ni 5 ngira ngo amaze kurenga ku gato cane tu. Ya, mba ndabikurikirana ibikorwa vyawe kenshi, mba ndabikurikirana ko sanzwe ni n'umufana wawe. Heza amezi 5 winjiye muri game. Wibona gute muri no game? Ubona ugeze he muri ino game? Uriko uraraba wokwishira ku rugero rungana gute? Ya, ni ukuvuga ngo njyewe nta ruhusha mfise rwo kwiha place. Ni ukuvuga ngo abadukurikirana canke abakurikirana ibikorwa vyanje nabo bashobora kuvuga ati turashobora guha place iyi, ya. Oya, nawe kubwawe urashobora kuba ati ngerageje kuraba kuva nshinjiye muri game kugira kuri uno mwanya, ndabona ko nsigaye ndonka utunimero twinshi tunyandikira, nsigaye mbona ahantu nciye bavuga ati ngo ujya mu star wacu Monia Fleur. En fait, je kuri jewe birambona birasanzwe cane. Ya, je mbona nyene ndakora nk'abandi bose, but ibikorwa vyanje ndabona ko biko biratera imbere, muga ishobora kwiha place ngo mfise place iyi, ya. Monia Fleur na B-Face bahuriye kuki? Ushobora kwibaza impamvu ndakubajije, nuko nkunda kubona menga hari ukuntu Ukunda kubona ukuntu nyene akunda guposta Monia Fleur kenshi ugasanga Gute? Gute guposta umuntu ntuvyumva, kumposta nko kuri statut ya WhatsApp, ibintu nk'ivyo. En fait, nibaza yuko ivyo bintu bimaze kuba nka rimwe tu. Ya, ni ukuvuga ngo yari challenge y'indirimbo yiwe. Ni ukuvuga ngo buriya nuba wapositse, iyo upostinze challenge, ntuba upostinze uyo muntu yayigize, uba upostinze challenge y'indirimbo yawe. Ya, ni ukuvuga ngo rero nta birenze bihari. Okay, ni vyiza cyane. Monia Fleur, ndiko ndaraba uheruka kwinjira muri game, ko umuririmbyi akinjira muri game harya aba ari umugeni, ifo ko tuza turamwakira neza cyane. Monia Fleur uheruka kwinjira muri game, umunsi wa mbere winjira muri studio, ni ikihe kintu cyakugoye cyane? Dore ko nta birenze vyangoye cane gose, oya, uretse ko akoba ntikabura tu. Ariko ni akoba kamara Ubonye ngira mic ngo nyene ubu. quelques minutes, 5 minutes, kuko umaze kuririmba ukumviriza ivyo uririmbye ukumva bimeze bon, uca ubandanya nyene. Yego. Novuga ko muri kino gihe winjiriye ko menga ni igihe kibi, menga winjiye mu gihe kibi, ariko mbabare ko mvuze ni igihe kibi kubera ko ni igihe habaye ingorane mu gihugu, ibintu vya corona, abantu ntibabasha kubona atari muri video gusa bakubona, no mu biganiro nabasha kubona ugiye kuri stage nyene uririmbe. Nabona ko menga nawe vyarabaye gize akantu nyene kabuza ibintu vyo gutera imbere kwawe. Oya, en fait, iyo ukoze ikintu ari ntuze yawe, ari en fait ari ikintu cawe, I mean, kiratera imbere tu. Ya, uko biba kose kiratera imbere, kandi mbona en fait urabona ko ama show amaze gusa n'ayatangura. Bien sûr que oui, ariko araza, biriko biraza buke buke. Tuzera ko bizogenda neza mu minsi iri imbere, of course. Yeah, abagenzi wari ufise kuva utaraja mu ntuze muri game, anovuga abagenzi mwagendana, ubu umaze kwinjira muri game bagufata gute? En fait, umugenzi w'ukuri muragumana. Ya, rero bamfata nk'uko bamfata. Ya, uretse ko hariho bamwe uca usanga mutakiri kumwe cane gose, atari kubera ko banse canke iki, kubera ko ibikorwa mukora bitabahuza. Ni ukuvuga ngo ata mwanya munini mushobora kuronka kugira ngo mumarane nk'uwo mwamarana, bien sûr. Yeah. Abagiye bagenzi benshi bakunda kubagira hehe? Abagenzi benshi bakunda kuba ufise bari abagenzi muhuriye kuki? Sinzi ukuntu nyene nabisigura. Ari igihe usanga uvuga ati je abagenzi mfise kenshi twahuriye ku kazi, twahuriye ku ishuri, ibintu nk'ivyo. En fait, sinavuga ngo twahuriye kw'ishure nza kuba mbeshe, navuga ngo twahuriye nza kuba mbeshe. Nyene nisanga afise abagenzi, je sais pas ukuntu duhura, mugabo asanga babaye abagenzi comme ça. Hama abavyeyi nabo bavyakiriye gute? Après abagenzi urumva ntaco bitwaye, muga kuri uno munsi muri kino gihugu cacu, burya iyo tubonye umukobwa yinjiye muri game kenshi ntibikunda kuba vyoroha, na cyane cyane muri famille. We bavyakiriye gute? Ya, baravyakiriye neza cane. Aho bavuze ati umwana wacu noneho arateye imbere, ntabwo baciye bavuga ati abaye umurara nka babandi? Oya, nibaza ivyo kuba umurara ntaco babivuze ko, kubera ko sinabaye umurara, ndacari wa wundi nyene nkuko narindi nuko nkiri. Ouais. Monia, indirimbo yawe korako ndaheze numva haheze semaine imwe isohotse, irahera yoyo? Yaheze. Iraheze isohotse. Ukora kuri kuri ahantu washaka ko yoshika, novuga iki, ubutumwa washaka gutanga bwarashitse nkuko wavyifuza? Ego. Yagushikanye kuki? Nk'iki novuga ati yaragize icihindura yivanye n'ingene n'izindi ndirimbo nayo nakoze. Ya, nibaza yuko urabizi ko umaze gukora ikintu, ni ukuvuga ngo hari ibintu vyiyongera kuri wewe, ni ukuvuga ngo le plus abafana baraba, en fait umuryango w'abafana uraba munini, ya, n'ibindi vyinshi tu, ya. Okay, ni vyiza cyane. Moni, harya mu buzima bwawe busanzwe bwa mwisi yose, nk'ikintu uvuga ata iki kintu kweri iyo ndakibonye, ndavuga mu bintu nubwo bitaba bijanye n'ibifungwa canke ibiki, ibyo ari byo byose, kugira ngo tugende tumera nk'abasozera ikiganiro, ikintu uvuga ati ikintu ndakibonye kweri ndumva ko umutima umvuyemo. Mvuyemo? Ego, Gute? uvuga ati iki kintu ndagishaka cyane nuba Ndagishaka cyane. Ako n'agakiriyasiyo dufise kuri BMTV. Ndazi ko utari ukamenyereye, kuko utari ntiwari ukamenye mu ma interview. Hari umuntu avuga ati ikintu ndakibonye kweri, ndavuga nk'akaro jewe, ndakubwira nk'akaro kiwanje, je nk'iyo mbonye umuhwi kweri mba numva kweri umutima umvuyemo, muhwi tu. Sinibaza, nta na kimwe viramo. Nta na kimwe. Nko kurangiza ikiganiro, ama insolite abantu batazi kuri Moni ya yinyegeje inyuma muri Moni, abantu batazi insolite na ubu ati ikintu kweri iki nk'umufana kimenye ndabona ko ari insolite. Numva yuko ninakivuga nza kuba ngize nabi. Ariko uko biri kose kirahari. Ya. Ya. Aho naho umuntu abura insolite avuga ati akantu n'akantu kanje narakabitse nyene. Aya, nje nta kintu canje nabitse tu, aya. Byose warabishyize ku mugana, nta banga. Ah, uratubesha, nta muntu abura ibanga. Aya. Urashobora gutumira abariko badukurikirana rero kugira ngo bagire subscribe kuri channel yawe YouTube. Ya, mugende mugire subscribe kuri channel yanje ya YouTube, ni Monia Fleur. Instagram Monia Fleur, page ya Facebook Monia Fleur, ya, hamwe na TikTok, Snapchat, hose nuko nyene. Yes, reka tubashimire cyane kuba mwadukurikiranye kuva mu ntango gushika kuri uno mwanya. Je ubona imbere ya kamera uranyita Manoti Promoter, Maître de cérémonie. Behind camera nzamo nayo Jaden Smith Aramfuse, the super cameraman. Uyu muri no misi ngo asigaye yitwa ngo Nero correcteur des imbéciles. Yes, turabakunda cyane, mugira amanota n'amanote, nta nshuti nkamwe. Be blessed.